Prima strumpa Angius, Antonio Angius. Antonio Angius andat a sa seconda strumpa. Vince la terza truppa Antonio Angius e Federico Fabinelli.